Бисмиллахь. Хаттар ду, доьзалхо дӀаваккха мегий чу са кхоллале хьалха? Ца мега. Цул совнаха Ӏазал яа ца мега. Ӏазал иза доьзалхо ца хуьлуьйтуш хӀума ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, атталгӀа доьзал ца хуьлуьйтуш хӀума леладан а магийна дац, тӀаккха хилла волу, кхоллавелла волу доьзалхо дӀаваккхар маганенна а мегаш дац. Амма иза цхьана хьолехь мегар ду. Муьлха хьолехь мегар ду, и чу са кхоллале, нагахь санна и доьзалхо вича, цу нанна зе хир делахь. Нагахь санна лоьраш олу баккъалла а, хӀара доьзалхо ваьхьа цу, масала, и лийр ю олу цо. Эцу хьолехь чу са кхоллале и дӀаваккха мегар ду. Тудрау кубра биссугӀра, ад-дарурат маӀдурат аьлла долу хьукманна тӀе а тевжина шарӀан. Амма вуьшта бер ца дезаре, я дукха бераш дуй аьлла, кхин цхьа а бахьана доцуш, я йитина цӀа яхана хуьлийла тӀаккха хӀуьттаренна дӀадоккхур ма ду аьлла, масала. Иштта хьолехьа мегар дац доьзалхо дӀаваккха. Ца хилийта гӀерта а мегар ца хилча, кхоллавелла волу доьзалхо дӀаваккха маганенна а мегар дац, иза Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьарам дина ду, АллахӀ Дала эхартенахь жоп доьхур долуш хӀума ду иза. Валлаху аӀлам.